Kakenhuan jong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress kelanang penklan haswa banhiar banyakunik election MLA Arhajar Arpulai haga bagani kaseng kalayo mensiam lengba kejingelang gabelalong haga snong laper haga bala sakhi bapalat hajar ngut kinong kersan kilawan bani shimbenta haga jingelang bana kaliang ka TMC kalapen bena ya kekerteng jong kekertong jong ni kaseng ka banyakun kinik election kata ka Dr. Saralin Dorphang ka ban mi khamat Banyakun naga Mohati constituency. Banci penkenmau ke Dr. Saralin Dorphang ketika kun ke balai jong uba PW Mukti ubla daiteng MLA bat MDC berem ke Mohati constituency u balami kemat dengan katan la bun snem. Hari ni kesengi lawan ban penskem yakinong kit kam kaseng de Dr. Mukul M Sangma u presiden ke TMC haga jela haga jingdon rengkat uba George B Lingdo MLA ke Umroi constituency Uba James Lengdo, Vice President, Dr. Fabian Lengdo, General Secretary, Uba PW Mukti, MLA Berem Kemohati, Bat Kibay-Kibay. Hagini kejingelang lapan sawaru ikasur, bagaseng TMC, kadang nekatong nakabentaban wanra ikajingkela, haga Mohati constituency, kebelasya Enoben, daki Popo Snem, haginong mi kemat kibarim. Habakaran nekajingelang, Dr. Mukul M Sangma, Ula kedau sekipat ba halor ka jinglong ka baisen ai ka balamat ikinong song jong kathan Mohati. Hadin ka jing syae no ben ikinong mikmat ki balalit no. Hendrei ulong ba ka TMC kala sakhi ni ki ke baro bat kala shimik senjam ka bakongsan man phai khamat ban penmi ka kertong ka badan ka thong ban chakri pat ba. Hagani kesengi Dr. Mukul M Sangma ula kentok teng eru ya ka jinglong jong sarkar MDA ka balalam khamat u Konrad Kongkal Sangma dan kebakenok ru bagaimana kesorkar kedai kebami pli ya keseng BJP. Nrei la supen thame ki pat ba ki balamat pat ya ki jing ki babon. Syo akan kesengi la yo ban pen scam ki nongkit kam ki bapura jong ka TMC Mohati Block Committee ki bagentup na do ka Dr. Saralin Dorphang kum ka presiden bat ki ki nongkit kam ki ba khamat ya jong keseng ki ban long ki nong kersan bat ki nong trei jong keseng bat giban satray bat pentulun ki kam hagani ka constituency na kebentaban wara ke jingjab hagi election ke banlong haga senam Arhajar Arpulai hadir banga benda ya ka jimpuli junga komi doktor juga MBBS mentala khaprasem ngalatre hagi hospital sokar ngala syakriru ya kan ka Mohati PSC bat haga tupo ngalayola manera ya kan ka jaka bahap po junga umtrai PSC ru lada ngan sutray ko ka doktor lesing anun la mo ban nangai ya ka jing syakri ko ran kam ya ka than ko juni kumba ka long nta ka jing long jing man jo ka than ma hoti juni hawan nila long sisya kita ki bala sya iben nila du jing roi ki par hati yang baro katakan penlong ya kami senjunga bang syus sa ko ka doktor syakri ko ka doktor henry nga iye no yang kakam ka mga syakri kung ka doktor ban mi syakma hagani ka jili jo ka sanhi ma sima kanang ba ngala ban buot din ya ikam ibay pa ila juyalang minti ka mahuti ka jongi hagi sinem katsan sinem mershwa ngiyoni ka mahuti constituency jongi ka bay poy pin ka bay shingan ka ba roy ka pa henry kini sinem nilong sisya kibala sya iben Kumta ngamla bersishong menpet yang katan kejongi bahkan long bahasa dia ngami jenis kemat limbah kini ke parti GMC. Ko Islam belai ru jenjang mana? Dampoi lai ru jenjang mana? Dampoi surok jenjang mana? Dayak kinong lep jenjang mana? Ndai bengi gitu lah. Dia ni, baik yang sekolah syariah, baik yang sekolah syariah, baik yang kita hikai kita masyarakat, baik yang kita memiliki belah, baik yang kita memiliki kami jam yang kita sama jenjang mana. Dompat kita lagi cek kaliran, siapa yang mana? Kita, pihun. Nasi om kita Mohati kita sebelum bersin, Pediang yang kita nongyalam kita bawa berterwai di berpenbaharut yang kita surok cimi.
Hari sempat dapat rupiah. Biar kau pak di bawah, kau pak cuma mau ti. Kenya. Togin pai sirin try ke bagi longsua mansua di jungi le jui kaya. Togin pai sirin try ke bagi nongelam beseng ye di jela bagi di jungi kaya. Dah hok sirin ti.